Leilon vantong esavan na unaw pa Jacob patha tumti rebekin alausia a tichuan Jacob chu Mesopotamia rama ama rebeki unaw pa ina tlambo turin atirta a chutiang mun hlataka a om chuan Jacob chu himin aringani ni atlak chuan Jacob chuan mun pakhat athlenga chuta chuan ariak ta a lungluk hamin amu manga chuan van thlengin leilon aronin do a Leilona chuan van thir kaute chu an chukin an chawa amutna bula lalpa alaudinga ke hi lalpa Abraham pathian Isaka pathian kani heram hi nangle I thate ka pe angche nasatakin inin tha punganga muntina inom darang nangma le I thatia chuan hamte chu mal ka somdon ani ikalna apianga ka vengang chia inhena ka thutiam ka ti hlotling malo chuan ka tha atham lawang che ti in lalpa chuan Jacob chu ashila Jacob chu alo har chuan ti hian ati a he hmuna hian lalpa om reng ani hi chu kalo she silawa ti in alau em a he mun hi avahlau om em pathian che na mun ani ngei don hi van kung ka po ani ngei don hi atiboka alungluk ham chu ala a chu mi mun chinchia nan chuan aphun ta a mun poimo big ani ti enti nan lung chu siak a hnoya amun minga chuan bethel awa a chu mi omzia chu pathian che na mun ti na ani Jacob chuan hetiang hian thu atiama lalpa kan he na I omzela cho ai tur le thomno te min pe ka ina min shwa ki le phot chuan ka pathian ini ang he mun hi nangma biak na mun ani ti siat nan lung ka phun ta a ithil min pek zong atangin soma pakhat ka pe angche ti in Jacoban pathian abuan Jacob chuan him takin apu labana ina thlengta a kumtam tak labana ran ruala en kola labana fanu leya ile rakili te chu nupuya aneya fa tam tak anneya alau hausa ta hle buka nakina chuan Jacob chuan in lama hon atumta a ama le achung te nen chuan angkal chuaka Jacob chuan unaw pa abum kha alhau awangin mu a she em meya achia hlote le aran rualte chu akal masaktira a unaw pa hena pek turin ran rual zanga arwata chutiang apek chuan umal pa chuan angai dam thei abei se ani Jacoban atnupui le afa te le ran rual te luiral akai tir hnu chuan ama chawin a hnunga a oma zana chuan mi pakhat a hnena alo kala chumi nen chuan ni chhuat thlengin anin buana chumi chuan Jacob chu a hne don lawa a in sha ta wangin Jacob khel ru chu a khoi pel sakta a mi chuan mi kaltir toro ni asang to hi ati a Jacob chuan malmin som ma lo chuan ka thla lawang che ati a mi chuan tunge I hming ati a Jacob ka ni ti in a changa mi chuan Jacob anti to lawang che Israel ini to ang pathian le mishing ibuana inhe ta ka wangin ati a Jacob chuan iming min shil vero le ati a ani chuan enga tinge ka ming min zo ati a mal asoma akal santa a Jacob chuan pathian chu mai chana ka mu a ma se ka thilo ani hi ati a chumi mun chu penial awo a chumi omzia chu pathian mai ti na ani ni alo tlang sang chuan Jacob chuan penial mun chu a chwa sana a khel ru apel awangin akal bai suya chumi ni chuan esawanen an unawin anin tokta a esawan man motaka arom pan vele chuan Jacob chuan a hlau talawa anin puma anin fop ngoya an mituite atla a reilo deu an ti duna esawa chu edom kholam panin akir le a Jacob le ami shwaite chu zoi muangin angkala kanan ram sekem khopui chu him takin an thlenga Jacob chuan ang khwa chu a thleng le ta ani